En esta ocasión vamos a configurar una alarma de traslación y alarma de elevación en una 2632 Jenny generación 5. Ahí, como podrán ver, se avanza y no suena, y se le da para arriba y no suena, nada más el descenso. Para hacer la configuración son estos dos y el paro, y se jala el paro, aparece SC primero y luego está la configuración número 35. Aquí se le presiona una vez a la tortuga, empieza a parpadear, y es el 36. Ahora se mantiene presionado la tortuga hasta que deje de parpadear. Ahí se apaga, se vuelve a encender y ahí debe de funcionar la alarma de avance y de elevación. Ahí está, avance. Vamos a volver a entrar para que se vea bien en la pantalla en la que se entra. Se presiona tortuga y elevación, o velocidad y elevación, se le jala el botón rojo y debe de aparecer ese, es SC o 5C. Lo quitas y te aparece el número en el que está configurado, y ahí es en el 36 en el que funciona la alarma de tracción, y para arriba y para abajo. Se apaga, se prende y ahí está funcionando. Y igual para arriba y para abajo. No sé, no logro enfocar para que se vea exactamente las letras. Voy a intentar enfocar. Vamos a intentar otra vez. Logran ver, es S o 5C. Lo quitas y aparece el número y lo mueves presionando una vez. Lo mantienes presionado cuando ya consigas. Se le cambia, se disminuye o se aumenta con el de dirección. Igual, miren, el del una vez empieza a parpadear y se aumenta o se disminuye con el de dirección. Se mantiene presionado para que se grabe, se apaga y se prende. Y ahí está cómo configurar la alarma de traslación, elevación y descenso en una 2632 Jenny generación 5. Eso es todo.